Шумбрат уледе вечкевикс ялгат, кода свал, минек таргочинь кортамо, таргочинь кортамот. Кода свал минь ловнотано А синдевиця раськень, А синдевиця раське сёрмадовксонть вейке пелькс, течи карми пельксэсь Эрзямасонь Жанна де Арк. Те Эрзямасонь Олёнадо. Ансяк кавто-колмо чить ютазь, минь сёрмадынек кудонь кармавтомат, истят домашнее задание. Мезе эряви ульнесь теемс, кодамо сон ульнесь те кармавтомась? Эряви ульнесь ютавтомс, ютавтомс эрзянь кельс вана истямо валкоцт. Кодамо условиясь ульнесь? Ютавтомс эрзянь кельс неть вана валтнэме, валтнэнь тевс апак путо: штобу, што, бу, ды, секс-мекс. Минь кортынек теде икеле, неть валтнэ, телефононть эряви мадстямс, неть валтнэ икеле эрзянь кельсэ, эрзянь кельс эзть путовкшно, эрзянь келесь ульнесь седе мазый. Течи минь аламодо сонзэ полавтынек, пек ламо кортамот, зярдо тевс путовить рузонь лексикань конструкцият, лиси истя, теке эрзясь корты рузонь кельсэ, эрзянь вал тевс путозь, эрзянь кельсэ эрзякс. Вана истя таго мезе лиси. Эно, мезе эрявсь ютавтомс? Я пошел в школу, чтобы учиться. Мне купили большой портфель, потому что в маленький книги и тетради не помещались. В школу меня проводили папа и мама. Мой старший брат сказал мне, что он тоже проводил бы меня, но ему нужно наколоть дров. Кучсть миненек эсь койсэ ютавтомат, кие кода ютавтызе, минь саинек сехте вадрянть, мезе теньстэ лиссь. Мон молинь школав тонавтнемга. Пек вадрясто. Мон молинь школав тонавтнемга. Я пошел в школу, чтобы учиться. Мейле монень рамасть покш портфель, секс-мекс вишкантень кинигатне ды тетрадтне эзть кельге. Тесэ вана ломанесь путызе секс-мексэнть те ильведевкс, те рузокс кортамо эрзянь валонь тевс путозь. Кода карми видестэ ютавтомс? Кода эряви видестэ ютавтомс? Вишка портфельс кинигат тетрадтне эзть кельге, секс монень рамасть покш. Те истя свал эряви полавтомс пенть, пенть ушодовксонть марто. Рузось мери: Я устал, потому что много работал. Эрзякс вадрясто конструкциясь: Мон я много работал, поэтому устал. Мон ламо важодинь, секс сизинь. Тетрадтне, кинигатне вишка портфельс эзть кельге, секс монень рамасть покш портфель. Мезе седе тов? Седе тов моли: в школу меня проводили папа и мама. Школав монь ильтимизь тетям ды авам, сёрмадыть миненек. Видестэ карми: школав, школав ильтимизь тетян-аван. Эрзянь кельсэ истя ули. Истя кортыть: атят-бабат, лелят-сазорт, тетят-ават. Школав ильтимизь тетян-авам. Меельце, меельцесь ютавтомс ульнесь сех стака, те стака ютавтови. Мой старший брат сказал мне, что он тоже проводил бы меня, но ему нужно наколоть дров. Кода ютавтызь миненек минек кунсолыцятне? Монь лелям мерсь, ютав сонгак ильтявтовлимим, ансяк сонензэ эряви лазномс пенгть. Те ульнесь сехте вадрясто ютавтома. Арсян истяяк течи чарькодеви, икеле эрзятне кортасть аламодо лиякс. Монь лелям, монь лелям мерсь, сонгак ильтявлимим, ансяк пенгесь лазома. Вана те ламонень а чарькодеви пенгесь лазомо. Кода истя седе вадрясто пенгенть лазома меремс, паряк? Арась, тесэ кортамось пенгеде. Седе вадрясто пенгесь лазома ютавтови рузонь кельстэ дрова должны быть поколоты. Кшись панема, пенгесь лазома, лазнома или лазома. Секс ютавтынек минь истя: лелям мерсь, сонгак ильтявлимим, ансяк пенгесь лазома. Зярдо путат вал эряви, лелям мерсь, сонгак ильтявлимим, ансяк сонензэ эряви, сестэ пенгенть лазома или пенгенть лазнома, кода течи кортыть. Минеккак эрсить ильведевкст, ванынк, кода видестэ сёрмадозь ули ловномс косто Раво куросонть Телеграмсо, Инеалтымасонть, лия таркастояк муевить нельната, натой Википедиясонтькак тосо ули ули теде кортамо. Вешнеде, муеде, кортатано эрзякс. Минек эрзянь келесь пек мазый, ванстасынек, идесынек эсь, эсь тиринь эрзянь келенть. Седе тов минь, кода свал, ловнотано вейке валморо. Течи валморось карми Эрюш Вежаень. Вадря, мазый валморо. Те вана коесь лувось маряви теке Кулдуркаевень Эрьмезьсэнть. Пек мазыйстэ сёрмадозь эрзякс. Тосо улить гайть, конат кувалгавтозь. Истя эрзятнень валморосо, моросо ули истямо кой. Кунсолынк Торамась моры умонь морот, лия мороткак улить, зярдо аламодо полавтовить гайтне, седе кувакасто таргавить. Ловномс а кода маштан, нолдынк чумом, мон аволь артистан. Эно, Эрюш Вежай. Эхе-хей, эрзя, эхе-хей, эрзя, Сака малазон, сака ваксозон, Седеем панжса, мелем ёвтаса. Мезде мелявтан, мезеде ризнан. Мелявтан тондеть, паро ялгинем, Ризнан тондеть, вечкень оинем. Кода тон эрсят, печтят эрямот, Мезеде ярснят, мезес оршнят, Мезень кис аштят, кинень пря макснят? Каршо мери тень паро ялгинем, Валонзо правты вечкень оинем. Мон ней а эрзя, а эрзянь оймем, а эрзя лемем, а эрзянь мелем. Эрзянь кельсэяк ней мон а кортан, Эрзянь мельсэяк ней мон а эрян. Эрзянь лемем мон ней полавтыя, Эрзянь келемгак ней мон стувтыя. Мекс истя теить, паро ялгинем? Мекс келеть стувтык, вечкень оинем? Укстась эрзинесь стака-стакасто, Оймензэ таргсесь пек кувакасто. Ванан, арсезевсь, превес кундазевсь, А соды мезе каршозон меремс. А соды мейсэ принензэ идемс. Тердия сонзэ моронь морамо, Эрзянь моронть вейсэ таргамо. А соды ялгам вейкеяк моро, Моронь содамзо чаво коморо. Мезде а кевкстьса, яла чатьмони. Ков а варштавтса, сельметь велявтни. Корты лиядо, стяконь тувталдо, шабра раськеде ванан мелявты. Эх, эрзя, эрзя, мезекс теевить, пенге полинакс кода велявтыть. Велявт раськезэть, эрзянь келезэть, сестэ велявтат эрзянь мелезэть. Чарькодьсак питненть эрзя лемензэ, чарькодьсак сестэ раськенть питнезэ. Мазый нусманясь оймем пештизе, Эрзянь валморось валсо эждизе. Пек вадря валморось, пек монь тусь мелезэм, мон арсян, сон тусь мелезэнк тыненкак. Муинк сон ули Инеалтымасонть, ловнынк. Те, те коесь свалонь, свалшкань коесь. Зярдо тон, тонть ули мелеть кортамс эрзякс, кортамс англань кельсэ, украинань кельсэ, эрзянь кельсэ, эряви ловномс кинигат. Пек ламо сёрмадозь эрзякс течи, кода меремс, пек ламо паряк валось а путови тев, эряви седеяк ламо, теке ули мезе сёрмадозь, Нуянь Видязонь, пек мазыйстэ, теке Эрьмезесь мелеть Александр Доронинэнь, ламо сёрмадозь, ламо. Ловнодо. Мон видькстан, зярдо мон ушодынь ловномо эрзякс, пек ульнесь стака, васняяк ульнесь пек стака. А весе чарькодеви, валтнэнь эряви вешнемс валкстонть, пек стака. Ней ули кенярдома, зярдо тон саят эрзянь киниганть, ловнат, кода мазыйстэ, весе валтнэ эрзянь кельсэ улить, весе. Неть вана кортамотне, келя, В эрзянском языке не хватает слов. Те, ну, а содан кода ёвтамскак, те а виде. Те а виде. Эно, кортатано, ловнотано седе тов, а изнявиця раське статьянть, нилеце пельксэнть, конань лемезэ Эрзямасонь Жанна де Арк. Нолдынк чумом, мон а неян, паряк кияк сёрмады кевкстемат? Паряк кияк сёрмады кевкстемат? Тесэ Паряк кияк сёрмады кевкстемат? омбоце арсемашина. Арась, кевкстемат арасть. Вадря, вадря ули, зярдо кевкстемат, зярдо улинь, вадря ули, улиндеряй кевкстемат седе тов, меремс истя. Мон карман ловномо, шкань-шкань путомо комментарийть эсень пельде, мезе истотынь ёвтамо. Те статьясь тесэ Украинасо исяк ульнесь нолдазь кинигасо, тосо ульнесь аволь монь, аволь монь, аволь ансяк монь сёрмадовксось, тосо ульнесть ламо авторт, ансяк сон сёрмадозь украинань кельсэ. Ней, кода меремс, минек ули мель топавтомась, правась, невтемс те сёрмадовксонть весенень, секс течи минь вастокшнынек Украинань историк марто Александр Палий, ули истямо мель, васняяк сёрмадомс эрзякс, невтемс эрзякс те сёрмадовксонть, зярдо лиси, лисиндеряй, лисиндеряй, тейдянок, нолдатано брошюра апокшке, истямо эрзянь кельсэ, украинань кельсэ, рузонь кельсэ, а мейле арсян, лиси минек анокстатано истят кортамот эрьва статьянть, эрьва пельксэнть карматано ваномо историк, кодамо историк марто кортамс, кортамга теде, видькстан, ну, аволь историкан, секс тосо ульнесь, улить, арсян, ильведевкскак улить. Секс ловнан, тень пингстэ лиясто эсень пельде ёвтан та-кодат комментарийть. Эно. Эрзямасонь Жанна д' Арк. Степан Разиндэ весе ёвтнематне манчезь-менчезь Романовтнесэ. Московось невти Разинэнь ушманвийтнень салыцякс, нарьгицякс, чавицякс. Советэнь Союзось несь те кепсетемасонть пиштяка ломанть, конат стясть сюпавтнень каршо. Те а виде. Лия ули эсь койсэ арсема, те келя ульнесь Московонь царстванть Астраханень, Астраханонь ханстванть марто тюрема. Астраханень ханствась каявсь Московонь царстванть лангс. Ули истямояк мель. Теде башка, а весе чарькодевить те кепсетеманть марто шканть кувалткак. Шкась невтеви аволь вейкетьстэ. Вана невтемакс. Московось ёвтни тёжа котосядт кодгемень сисемце, сизьгемень васенце иетнеде. Ансяк сеть шкатнестэ ванстазь сёрмадовкстнэсэ, лия масторга, ледстневить тёжа котосядт сизьгемень сисемце, кавксоньгеменце иетне. Ялгат, мон а васенцеде, те комментарий, а васенцеде ёвтан. Течи ламот эрзятнеде неть вана цифратнень ёвтыть рузокс. 1667, 71. Ёвтамс эрзякс маряви стакасто. Тёжа котосядт кодгемень сисемце, сизьгемень васенце ие. Ансяк те минек келесь, те минек цифратне. Кортатано эрзякс. Те минек ули-парось. Вана, сы шка, муеви видечись. Урось кескавкссо а кекшеви, кортыть эрзятне. Урось кескавкссо а кекшеви, шило в мешке не утаишь. Минек койсэ, эрзянь койсэ, те ульнесь а рузонь раськетнень олячисэнь, олячинь кисэ тюрема. Ванынк вана советэнь шкань кинонть Степан Разин, мон арсян ламот седе сыретне, седе покштне тень неизь. Тюритят тосо фильм, фильмасонть тюритятнеяк оршазь а рузокс. Ванодо, башкорт, татарт, такить лият. Кода мерить, течи режиссерось прянзо ветясь Фрейдэнь коряс, то есть по Фрейду. Ильведевкс, ильведевкс Фрейдэнь коряс. Течи улить эсь койсэ арсемат, версият, Степан Разинэнь эрзянь ундокстнэде. Ламот кортыть Степан, Степан Эрзя келя ульнесь эрзякс. Степан, Степан Разин келя ульнесь эрзякс. Мейсь? Васенцеде, сеть шкатнестэ тия-тува эрзятненень мерсть, эрзянтень мерсть Разя. Разя. Зярдо сон Разин, тетязо кие ульнесь? Разя. Улить лияткак тувтал, лияяк тувталт, ансяк кадсынек сындест кортамотнень сыця шкатнес, зярдо панжсызь неть вана Московонь архивтнень, парготнень, сундуктнень. Кикс сон аволь уле, ансяк История государства российского ёвкскесь невти те ломаненть, кода свал манчезь, а истямокс, кодамо сон ульнесь. Те кепсетемась сравтнесь разь те кепсетемась сравтнесь сравтневсь Рав чиретнень эрьва ёнтнэва раськетнева. Ванстасть ламо инеалянь содавикс ушманонь лемтне. Салават Юлаева башкортонь лемесь. Ансяк ютксост улить эрзянсетнеяк. Вейкесь эйстэст, арсян сехте содавиксэсь, Эрзямасонь Олёна. Мон марсинь, кода сонзэ лемдясть Олянява, Эрзямасонь Олянява, Алянява. Течи а муеви, мон арсян, кода сонзэ алкукс лемдясть. Сон эрзя раськенть вейкесь ине ломантнеде. Олёнань лемензэ те шкас кундыть эрзя раськень эрьва озксонть, ледстнить Олёнань, Арзамасонь Олёнань, Эрзямасонь Олёнань. Кедензэ ало аштекшнесть кемень тёжашка эрзянь ушмант. Эрзятнень каршо тюрсть Юрий Долгоруков карателенть азаргадозь ушманпельксэнзэ. Аволь Юрий Долгорукий, Юрий Долгоруков ульнесь истямо ушман царень. Вийтне ульнесть а вейкеть. Эрзятне потасть чополт ошонтень. Чополт ошось рузокс Темников, те ошось ули течияк. Татартнэ течияк лемдить те ошонть Тумен. Тумен, те ордань валось кадовсь. Те ошось ульнесь стявтозь ордань шкатнестэ. Ошось ордань шкатнестэ ульнесь Бехан-ханонь кедьало. Ульнесь истямо Бехан-хан, вана сон ульнесь кувать те ошсонть. Те ошось ульнесь сонзэ. Тумен те тёжа, кемень тёжат. Кежень тёжат, кемень тёжат ушмант. Седе тов те ошось совакшнось Касимень ханствас. Теяк ордань буесь, ханствась ордань. Вана рузонь энциклопедиясь течи ёвтни, те шкас ёвтни, кода сонзэ так-оли стявтызе Елена Глинская. Ну, тесэ чарькодеви весе. Чополт ошонть вакссо тюремась прядовсь эрзятнень изнявомасо. Эрзянь ушмантнэ, ушманвийтне ульнесть изнязь. Олёна вишка ушманкуро марто анокстась ошонть идеманзо. Ансяк тесэ чирьке ютксо ошонь вадря ломантне штавтызь карательтнень икеле ошонь пирявксонть кужо кенкшенть. Ошонь пирявксонь кужо кенкшенть. Истя кортасть эрзятне ортатнеде. Ворота те, арсян, рузонь келесь. Леендо паряк ули лияк версия, лиятаяк эсь койсэ арсема. Вана славянтнэ мерить брама, ортатне, паряк рузтнэ саизь эрзятнень пельде те ворота. Эрзянь орта валдонть, а содан. Сон эрязасто ветясь тюреманть, нолдынзе весе налонзо, чавсь эйсэст сисем-кавксо стрелецт. Сёрмадсь Йоган Фриш, немецесь, кона пурнась ёвтнема Степан Разинэнь кепсетемадонть. Эрзяванть кувать нарьгасть, мейле састь мельс толбандясо пултамодонзо. Сельмень неицятне сёрмалесть. Сельмень неицятне – те свидетели, валсюлмавксось сельмень неицятне саезь Паасонинэнь валксто, тосо те свидетель. Сельмень неицятне, сельмень неицятне сёрмалесть. Олёна пултамодо икеле тердинзе кунсолыцятнень ветямс пряст сонзэ койсэ-лувсо, тюремс апак пеле. Сон невтизе эсь апелеманть сестэяк, зярдо сонзэ ветясть толбандянтень, сёрмады эсь тонавтома ёвтнематнесэ Йоган Фриш. Сон кавтолдомавтомо кузсь чалгамотнева пармань-чочконь тарадолгонь сэрей тюкшонть лангс, кирнявтсь куншкасо латконтень. Кияк эзизе маря пижнеманзо, лайшеманзо, рангамонзо. Нельнята сестэ, зярдо толось кепететсь менелентень. Истя сёрмадсь Иоганн Фриш, тень ютавтсынек. Сон кавтолдомавтомо, без колебаний, кузсь чалгамотнева, взошла по ступенькам, пармань чочконь тарадолгонь сэрей чукшонтень. Те бревна, бревна, толстые ветки, ветки, то есть это куча из соломы, из веток и из бревен. Пармань чочконь тарадолгонь сэрей чукшонть лангс, кирнявтсь куншкасо латконтень, прыгнула в яму посередине. Те ульнесь истямо Московонь коесь, истямо пурнавкшнось чукшо, брус, срубонь кондякс меремс истя, сон а чапо, сонзэ эзь чапо, арсян, узерьсэ, а ладсесть истяконь. Сонзэ кедензэ, Олянань кедензэ ульнесть апак сюлма, сон сонсь кепедевсь, чалгась толбандяс, апак пижне. Истямо виев эрзянь ава. Эрзянь Жанна де Арк. Олёнань лемезэ свал карми кундамо эрзянь раськесь. Седе аламот содасызь Акай Боляень лементь. Атямар кородовксонть мурзась чачсь Костяшова велесэ, кона ульнесь аволь васоло Саран ошстонть. Тесэ асодавикс вал ули, мон арсян, кородовкс. Кородовкс те крепость. То есть Атямарская крепость. Атямар кородовксонть мурзась чачсь Костяшова велесэ. Мейсь мурзась? Мурзась те валось моли ордань шкатнестэ, вана сырнень ордась, покш ордась. Сестэ татартнэ, маритне, ветькетне, эрзятне, мокшотне, сынь уредсть ушманвийтнесэ, ордань ушманвийтнесэ, тосо ульнесь истямо уредема тарка, мурза. Мон а содан рузокс мерить должности или звание, ансяк вана Акай Боляень, Акай Боляень ульнесь, Боляень Акай ульнесь мурзакс. Сонзэ ушманкуросонть аламодо а весеть ушмантнэде ульнесть эрзят. Акай ламо содась ушмантевсэнть, секс кувать кирдевсь Юрий Барятинскоень кирдий ушманонзо каршо, то есть государственные солдаты. Юрий Барятинский те царень ушманвийть сонзэ кедьало ульнесть. Меельце тюрематне мольсть Орданьбуе маласо. Акаень ушманвийтнесэ ульнесть 20 тёжа ушмант, комсешка пушка. Лангозост каявсть кирдивиень карательтне, конататнеде ульнесть 30 тёжат. Пушкасткак ульнесть седе ламо. Эрзянь ушмантнэ, эрзянь ушманвийтне изнязельть. Акай понгсь московонсетнень кедьс. Юрий Долгоруков сась мельс керямс Акаень кедензэ-пильгензэ. Красная Слобода ошкесэнть, течи те Краснослободск, Акаень нарьгизь-маштызь эсь раськенть вечкеманть кисэ, олячис бажамонзо кисэ, ломанькс эрямс бажамонзо кисэ, мелензэ кисэ. Долгоруков кармавтынзе ушмантнэнь пултамс Костяшево веленть, а эрямга те велесэнть кияк зярдояк. Вана те вана коесь велень пултамонь, сон моли ордань шкатнестэ. Кие ванызе васенце пельксэсь, тосо минь кортынек Рязань оштонть. Мон, монь койсэ, Рязань ошось ульнесь эрзянь ошокс, зярдо сонзэ саизе ордась. Тёжа кавтосядт 37 иестэнть. Сестэ ульнесь ошось пултазь, эрзятне сестэ эзть стя кумажа лангс орданть икеле, Батуханонть икеле. Ошось ульнесь пултазь. Истя ульнесь пултазь Костяшова велеськак. Чалгавскак а кадоволь эйстэнзэ. Течи, секс течи киненьгак кодаяк а муеви, косо, кона таркасонть ульнесь Костяшова велесь, Акай Боляень ёжо элезэ. Родинась мерить эрзятне ёжо эле. Тесэ вана мезде эряви ёвтамс. Кавто тёжа комсеце иень даволковонь 27-це чистэ Мордовиясо тешкстызь 390 иеть Саран ошсто Разинэнь ушмантнэнь панемадонть. Покш кенярдома течинь кирдивиенть, те сынст праздник ульнесь, ванодо, те чистэнть Разинэнь ушмантнэнь, кепсетицятнень, эрзятнень. панизь Саран ошсто. Кода истя лиси? Те ульнесь цартнень пингстэ, ульнесь те Рузонь империя, те аволь Советэнь Союз, течи, течи те Россиянь Федерация, те лия мастор. Теке таго мейсь тешкстыть, истят вана царень кенярдыця, кенярдовтыця тевть. Лиси масторось эзь полавтове. Российская Федерация те течинь Москва, те Московонь масторонь, Москов масторонь, Московонь царствань течинь лем. Разинэнь кепсетеманть мадстямодо мейле эрзятненень кардызь тюремань, тюремазонь, тюрьмазонь кудова кирдеманть, гизай тевсэ важодеманть, идем ракшатнень мельга искувамонть якамонть. Вирьга искувамонть якамонть. Ютавтсынек тень рузонь кельс, мезекс валтнэ тесэ улить, ламонень а содавикст. Кепсетемась те восстания. Мадстямодо мейле эрзятнень кардызь тюрьмазонь кудова кирдеманть. Кардызь тюрьмазонь кудова кирдеманть. Тюрьмаз ули лия вал эрзянь, те кедьёнкс, инструмент, тюрема кедьёнкс, тюрема кедьёнкс, те оружие. Тюрьмаз те нурькинестэ тюрема кедьёнкс, то есть оружие. Эзть мере кирдеме налт, мезть кудоватнес. Гизай тевсэ важодеманть, гизай те ёмавтозь ульнесь валось, гизай те кузнец. Эрзякс те, рузокс те кузнец. Гизай тевсэ важодеманть. Вана неть кузнецятне ульнесть кардазь, эзть мере кавтосядт иеть эрзятнень, ветькетнень, маритнень, татартнэнь, татартнэнь эзть мере кирдемс кузнецят велетнева, гизай кудот, кирдемс кудотнева. Теде мейле седеяк кемевгадсть крепостникень лепштямотне, секс пчилгавтовсть помещиктнень марто пелькстамотне ломантнень. Вешнемга вадря эрямо эрзятне оргодить чилисема ёнов, седеяк васолов, седе васов Московонть эйстэ. Знярыя велеть кадызь эрямо таркаст, туемга идем паксяс. Истяяк ульнесь. Вешемга идема Кондрат Булавин атаманонть пельде. Те вана се шкастонть, вана те Дон лей чиреванть ульнесть истят казакт эрясть, конат эзть максо мекев сетнень, кие оргодсь сеть таркатнес. То есть Дон своих, Дон назад не отдает, та кода истя кортакшнось, истовтозь кода. Секс ламот эрзятнедеяк тов сыргакшность. Теке шкастонть Кондрат анокстась кепсетема, сонгак анокстась кепсетема. Кучозь эрзятне кандсть эрзянь модатнес Кондратонь сёрматнень, конатнесэ сон тердсь вейсэнь тевс, вейсэнь кепсетемас. Кондрат, зярдо эрзятне састь, макснесь сёрмат, кучнось сынст Эрзя масторов. Кандовлизь сёрматнень тозонь. Те лиси эрзятне маштыльть ловномо, зярдо те историянь факт, эрямопингень факт, Кондрат Булавин кучнесь сёрмат эрзятнень, эрзятнень туртов, эрзянь масторов. Секс пек ламо эрзят Ломов буйстэ, Ломов ошонь вакссто, кунсолызь Кондратонь, пачкодсть Донов. Тень лангс апак вано покш вийсэ теезь пурнаво, Московонь ушман вийтне кежейстэ маштызь, изнизь Дононь казактнень. Те вана ульнесь Дононь казаконь масторонть пезэ. Станицатне сестэ пултазельть, модатне нельгезельть, Дононь олячинзэ сестэ прядызь. Арсян, кевкстематне вана кевкстьсамизь, кона ёндо тесэ эрзятне? Кода те весе велявтозь, велявтовсь Дононь масторонь изнямось, мезес велявтовсь? Кото иень ютазь, ногайтне черкестнэнь марто анокстызь ютавтызь Кубанень янгамо, течи сон лемдяви истя, Кубанский погром. Аламот содыть, неть вана вийтне пачкодсть Саран ошонь видьс, эрзянь масторс, киртизь оштнэнь-велетнень, киртизь, пултызь, сожгли. Сайсть мартост ясырькс эрзянь масторсто, мокшонь масторсто кемгавксово тёжат ломанть. Ясырь сайть, 18 тысяч человек рузокс ульнесь саезь. Кияк неть ногайтнень, черкестнэнь эзизе карда. Мейсь? Дононь казактнень арасельть виест кардамс нельгиця чавицятнень. Сынь, сынь ульнесть сынсь истямо стака тевсэ аштильть. Весемесь, мезе моли перьканок, сон весе сюлмазь. Мезе моли Украинасо, мезе моли Россиясо, мезе сестэ ульнесь Донсо, мезе, мезес те велявтовсь Саран ошо, ошонть маласо эрицятнень туртов. Весемесь сюлмазь вейс. Мон прядыя ловноманть, лиссь минек 30 минутат, те пек вадря. Мон арсян, седе тов минь седеяк нурькалгавтсынек кортамотнень. Сы таргостонть минь ловнотано кавто пелькст. Вейке пельксэнть лемезэ карми «Реформатор», сынь нурькат секс кавто, «Реформатор», а вана омбоце пельксэнть лемезэ те карми котоце «Просвещенные люди». Мейсь рузокс лемезэ, тосо сон, сонгак чирьке ютксо. Чирьке ютксо просвещенные люди. Минь ёвтнесан, ёвтнесынек, ёвтнетяно, кода ветясть эсь пряст, нень вана просвещенной ломантне. Теде аламо кортыть течи рузонь историясонть, эрямопингесэнть. А минь ёвтнесынек, кода мольсь минек раськетнень просвещениясь. Эно, мон ванан Вадря, вадря. Улить комментарийть, седе тов вансынк. Сёрмадодо, путодо, кие карми ваномо седе тов, путодо эсь кевкстеманк. Неть кевкстематне, сялдоматне, сялдоматне, сынь лездыть вадрялгавтомс минек кортамотнень. Мон видькстан, а васень теде, мон а маштан тень тееме. Тейсынек вейсэ, тейдяно вейсэ вадрят таргочинь кортамот, конат кандыть лезэ эрзятненень, эрзянь раськентень. Лездадо, ялгат, сёрмадодо, мезе а истя. Сёвнодо, сялдодо, учан пельденк та-кодамо рузокс меремс валось, а рузонь теке кодамояк реакция. Сюконян весенень, кие ванызе пезэнзэ, вастомазонок сы таргочистэ.